Chini EM Dolly Reang bai chini MLA Sanjoy Manik Tripura. Chwng Tipra Motha, chwng khe Tipra Motha, hwnkhe borok khe batpar Tipra Motha chwng sio. Borok kwnwi tabuk chini party ni leader rokno kuno respond rwya borok kwnwi. Oro bini mangni mathang tongo rang khagwi chanai. Hwnkhe borok soi sat jona, borok 10-12 jona se wngsi bwlwi chini Tipra Motha party ba. Thapla kobontwi kobonna phasingkha Tipra Motha. Hormani kaisa ni reason hamjakma tei emotion, obo wngkha Bubagra Pradyot. Yang council o achugwi tongnai CEM, EM, MDC rokni bumungwi salbrumno kaisa ya kaisa allegation ongkhorwi tongo. Keboba nok tanglaimani, keboba jaga thai pailaimani, keboba malkhung pailaimani, baksa ba bwrwi chasmai chalaimani. Yango Tiprasa kami amchaio hamkraini bagwi samung bwtang sogwi khe segwi chalainani eba contractor ni yago netagiri phunugwi rang chalainani. Obo hai koktwma salbrumno kasui tongo. Phiya hasteni neta hinjaknairok bebakno seat tei rangni maya jalo kwlaijak hwnwi. Hai khai yango tabukbo kwbangma lukurok gana gini beser beser kwbangma neta peta salai tongkha Tipra Motha baisinai hwnwi. Tipra Motha bainani phasing da kwlai tongkha. Biyang Greater Tipraland, biyang puila jati ulo party, biyang constitutional solution, biyang interlocutor, biyang one last fight. Swngmung kotorma kasajak lukurokni bisingono. Chini waisa haino hai group o ma phaikha. Group o ma phaimani khe karon hai se. Tini khobor kaham bai chaya bai group o masa nikha. Khobor kaham hinkhe sobse swkang chini maya gwnang hani bubagra. Jotono je Facebook group o tongnai rok joto saimankha na, chini je election, VC election khainani bagwi sara Tripura ni hoite khe chini bubagra fight khaimani. Abo tini chwng case jiti thangkha Supreme Court ni VC election ma khainai hinwi. Abo khe chini Tiprasa ni bagwi khub good news. Tabuk khe chaya ni pokhe chini EM Dolly Reang bai chini MLA Sanjoy Manik Tripura. Borok kwnwi tabuk kaham de sasinai, chaya de sasinai. Chini party ni leader rokno kuno respond rwya borok kwnwi. Ano khe sai tongkha borok chini MLA samani bokrong kongnwi kuno uana nangya hinwi. Chini Sanjoy Manik MLA khe sago, buini bwskango khe bokrong kongnwi sago, yang hinkhe bisingo hinkhe bo bokrong kwrwi hinwi sao. Abono ang sana muchungo. Tini Sanjoy Manikni buphayung bo hinkhe lagatar kam khai tongo. Tei chini leader rok mase ma khaiya. Tei chini EM Dolly madam ni kam bo chini oro Tirthamukh Gumiti, New Gumiti o oro bo 18 koti ni kam choloi tongo. Tei bini committee hall je tangmani 4-5 taka o pura 1 crore ni above. Bo hinkhe oro percentage chai tongo Dolly, EM Dolly madam hinkhe. Khe Sanjoy Manik MLA hinkhe bo pura Omorpur ni Raju Das di hin tongma jani contractor ni bumung. Bo simi je kam mansio. Oro bini mangni mathang tongo rang khagwi chanai. Hinkhe borok soi sat jona, borok 10-12 jona se wngsi bwlwi chini Tipra Motha party ba. Chwng Tipra Motha, chwng khe Tipra Motha. Hinkhe borok khe batpar Tipra Motha se wngsio. Chini MLA bai montri tei bini 10-12 jona je tonglaimani songo pongo. Norok ano kaham sanai khe sadi, chaya sanai khe sadi. Ang le ekbare selengkha borokno. Chini EM Dolly madam hinkhe bo sago, korbo phaimaya bo tiyari mairang simi se bini program. Kanchanpur o bini program. Hinkhe tei Santi Bazar o bini program. Chini korbo khe cheliya. Tei chini MLA hinkhe bo hinkhe nini Homosang rally phuru hinkhe gura kappa. Program phu bini emergency program. Tei waisa nini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni bini birthday wngphuru hinkhe bo twi tomo o program bini. Hinkhe chwngno khe response riya borok. Mote hai khe chwng bahai khe Karbook division cholinai. Mote hai khe bahai khe cholinai. Phaidi hinkhe ang chini Tipra Motha je Karbook sub division ni joto warriors rok MLA bo tongni nangnai, EM Dolly madam bo tongni nangnai. Tini 25 tarik, 26 tarik, khwna, tini 25 tarik, khwna 27 tarik, 28 tarigo chini Karbook Tipra Motha party office o arono meeting 11ta somoi wngnai. Pai to pai joto chini senior leader rok jotono.